I'm Bree Hall. And I'm Chloe Phipps. And this is our stretch routine. Share, share. Canɛ jɛ share. Malɛ, malɛ, kɔn diaal, malɛ. Ya car malɛ. Yɛn a thin. Liŋ in jɔwdä. La kɔn share, guys. Nɛ wal ba däk ci ban däk kɛn share quick. Thank you for like, thank you. Thank you. Yeah, canɛ share. I have to go to my topic quick. So, can be jɛn bɔ. Ya, duɔth tɛrɛ mal yɛn mal mi gɔaa, ya, bro. Zare banɛ. Yep. Mal mi gɔaa, mal mi lit. Okay. Thank you. Dee ni luɔk kɛ share kärɔ. Gɔaa, anyway, bɔk rɛy ruacdɛ canɛ go̱rɛ bänɛ gaŋ piny. Kɛ ruacɛ go̱rɛ kuɛnɛ, ba lɛl cɛk bä kɔ dɔŋ. Canɛ bi kulɛ ŋɔŋ. Ba lɛl cɛk kɔ dɔŋ canɛ bi kulɛ ŋɔŋ. Kɛ nhiam dee lar ci lɔcdɛ tɛth. Kɛ yɛn ni di ci bändɛ ni di ci diɔk kɛ bärɔw. Min go̱o̱rä ruacɛ kui̱dɛ walɛ. Cä ruac kɛ kui̱dɛ cäŋ kä go̱o̱rä jɛ ba nyɔk ɛ luɔc kä tin go̱o̱rä bä lath thin. Ɛ kui̱ kɔn ɛnɛ mi lo̱k raan ti ram mi kuɔn tɛr mi lo̱k ji̱ di̱t ɛ nhɔk kiɛ di̱t lo̱k ni jɛ. Nɛ mɛ yɔ ci ruac Kuɔth lat ɛmɛ. It's a politic. Because politic thilɛ gua̱n tɛr mi la kuami kä thilɛ ram mi dee yɛn tɛr mɛn guurɛ dee yɛn mat dun dee yɛn nyɔk däk piny dun ɛn tɛm. Ba nɛ mɛ te kɔn thin ci politic. Ɛ lo̱k döör. La nɛy ti te ŋɔak kɔn Gambɛla kɛ kɛɛl. Ci kɛn lɛ ni politic lo̱k kɛn döör. So which is ram mi lo̱k döör, mi lo̱k döör. Thil li chance kɛ bi muc kɛ lɔc ci bi kam lɔcdun ɛn nhɔk yɛ. Kɛ mi kui̱ jɛ kam wä nhɔk yɛ kä cɛ ji̱ nhɔk. A ji̱n tekɛ duer. Ci jɛ ram mi tekɛ duer la gua̱n tɛr. So, ya, puɔ̱nydɛ wëë gɔaa panɔm. So, min go̱o̱rä lar jɛ nɛ. La kɔn diaal kɔn Nuɛri tin tekɛ Ethiopia. Cɛn bam ni Nuɛri diaal. Canɛ jɛ go̱o̱r ɣän nɛ Banɛ wec in te kɔn rɛydɛ. Banɛ tin tuɔɔk thi̱n banɛ jɛ ŋa̱c kiɛ banɛ kɛ liŋ. Kɛn ɣöö nɛnɛ banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ in te kɔn rɛydɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Bä nyɔk ruac kɛ kui̱ cuŋädan duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱rä kuɛn jɛ kɛ jɛ cuɔ̱ŋdan. Dee kɔn ɛ tɛr kɛ dup ti ŋuan. Dee kɔn tɛr kɛ dup diɔ̱k. Wanɛ ŋuan kiɛ dhiec mi ci kɔn guic ci dhiec lan ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ muɔt cɛ cieŋɛ kä bɛ nyɔk luɔc yɛ nyɔk. Lan ni tin cuc kä mun Ethiopia kɛn diaal kɛɛliw. Kɛ Nuääri kä duɔ̱ɔ̱p cuc yɛn kɛ jɛ a kui̱c yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Thilɛ kumɛ Bunyä mi ci Nuäär ci lo̱k. Thilɛ kumɛ federal government min lo̱k Nuäär mi lar ɛn ɛn cɛ Nuäär cɛ nɔ go̱r. Thilɛ jɛ. Lan Nuääri kä rɔɔdiɛn kɛn jak rɔɔdiɛn kä ɣöö nɛnɛ bikɛ rɔɔdiɛn lo̱k kärɔ̱ kɛ ɣöö te dee ben jiök ji̱n mak ji̱n ŋu la ruac kɛ ji̱n nɔnɔ ciɛ mi la kɛn a lar ji̱n gat Ethiopia. Ji̱n gatda. Ji̱n cieŋ kä Ethiopia gua̱a̱ dap kɛ ji̱ gua̱a̱ ji̱n gatda ji̱ la Nuäär ji̱ Nuäär Ethiopia, Nuäär Ethiopia ŋu la ruac kɛ ji̱ nɔnɔ mɔ. Dee ben convince nɔ. Dee ben dee guic nɔ i̱ thuɔ̱k. Ba gat luaak ɔ jiök ba cuɔl ɔ jiök ji̱n ji̱ ran Ethiopia binɛ. Ba ram dɔ̱ŋ jiök nɛnɛ ji̱n ci ji̱ ran Ethiopia ji̱ ran South Sudan. Ba ji̱ tekɛ dämuɔr. Ba ji̱ jiök ji̱ ran Ethiopia ba dämuɔr jiök ci ji̱ ran Ethiopia. La kɔn diaal kɔn ji̱ Ethiopia wänä kä Bentiu. I'm telling you guys. Ran cia guic nɛnɛ mi cak i̱ ciötdu cɔal i̱ Nuäär mi te Nuääri kun te kä Ethiopia. Kɔn diaal te kɔn gua̱th ni diaal te kɔn kä South Sudan. Te kɔn kä Ethiopia. Te kɛn kä South Sudan. Te kɛn kä Ethiopia. Period. A ji̱n Pangak, a ji̱n Bentiu, a ji̱n Lɔa, thil i̱ kɛbɛlɛ ti kɛbɛlɛ ji̱ ran Ethiopia. La power lɛl kɛ mɔni ba yɛ ben da̱a̱k yɛn kärɔɔdun yɛn Nuääri ba yɛ ben jiök inɛnɛ ey ji̱n ji̱ ran Ethiopia ŋɔak ci ran Ethiopia. Wec dämuɔr kudu. A dämar te kudä. Cianɛ dee gem mɔni. A kɛn i̱ gat manikiɛn te kudiɛn. A kɛn i̱ gat manikɔn ci te kudan. Bi dämuɔr kul guic la ran wi̱c dɔ̱ŋ. Bi cɔl ran Sudan. Bɛ däman cɔl ran Ethiopia. La mɛn thɛk thɛk mɔ dee yɛ dhal. Du lɛl kä thil kä South Sudan dee a gua. Dɔ̱ŋ dee yɛn lɛ guic nɛnɛ kɛ ji̱ Ethiopia thil real. La kɔn dɔ̱ŋ ci kɔn ji̱ South Sudan ci kɔn ji̱ Ethiopia kɛɛl. La kɛɛl in go̱o̱rä ba la̱t yɛ. Kɔn diaal ca rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɔn nɛnɛ. Ran lɔcdɛ dɔ̱ŋ ɛ ran Ethiopia bi pan bi nɛy. Ɛ ji̱n ran Pangak ɛ ji̱ ran Lɔa. Ŋäthɛ ji̱ ran Ethiopia thilɛ mi leny bar ɛ ji̱ kä Ethiopia. I'm telling you guys. Thilɛ mi leny bar ɛ ji̱ kä Ethiopia. Thilɛ mi leny Nuäär dɔ̱ŋ ji̱ kä Ethiopia. Bɛ rɔ ben a dɔ̱ŋ kiɛ bɛ lɔcdɛ dɔ̱ŋ nɛnɛ tëë mi leny ɛ ji̱ ji̱ wec. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r caŋ kɛl. Okay. Mi go̱o̱rä bakɛ jɛ kiɛ mi go̱o̱rä lat yɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn cuɔ̱ŋdan tɛɛr dee. La kä Ethiopia igi mengist kä ŋuɔ̱t Ethiopia. Larɛ jɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn bikɛ dhil ruëc kä bikɛ tekɛ luaŋ wec. La ɣöö kä kɔn kä Ethiopia ŋuan ni kɔn kä ŋa̱t kä Gambɛlɛ. Region te kɔn thi̱n. Nuäär thi̱n, Majaŋ, Anyuaa, Opo. Kɛn diaal mäni ko̱muni te kɛn thi̱n. Do̱r dan dhiec diaal ti te kä Ethiopia kɛn diaal ti te kä ŋa̱t ti te kä Gambɛlɛ kɛn diaal. Leny kɔn kɛ ŋuan. Dee kɛ mat kɛn diaal kä dee kɔn kɛ leny. Kɛn nambär yɛn. So kä Ethiopia larɛ jɛ ni ti ŋuan kɛn bikɛ dhil ruëc bi kɛn kuäär nhiam min di̱t ni jɛn bi kɛn naŋ. Mɛni kɔmni ti ŋuan kɛn bi kɛn naŋ. Nɔmɔ ciɛ mak lar mɔ, ciɛ ji̱n lar mɔ, ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ lar mɔ. Lar ɛ ŋuɔ̱t Ethiopia. Ɛŋu pen ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn kɔm jek kɛ jɛ mi la kɔm wec? Ɛŋu pen ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn tekɛ kuääri ti ŋuan ni kɛn kä Ethiopia? Ɛŋu? Mɛni la ki question mark a tekɛ ruaadä. Ti rɔɔdu iŋu? Ɛ jɛn cä lan mɛndan. Ɣöö bi dämuɔn bi bar ji̱ jiök nɛnɛ ji̱n ji̱ ran Ethiopia. Ba ram dɔ̱ŋ jiök ji̱ ran South Sudan. Bi ŋa̱c nɔmɔ ca lat ji̱ jɛ la thuɔ̱kdɛ bi biɛt bi rɔɔdu pal piny. La kɔn ɛ kɔn ca luäŋ kɛ mi da̱a̱k ɛ kɔn. Canɛ gaat kɔn ŋi̱i̱c kɛ kɔn gaat Ethiopia. Kɛ kɔn gaat kɔn ji̱ South Sudan kɔn ji̱ Ethiopia. Kɔn diaal kɛn diaal. Ɛn kɛn buɔ̱ny ni kɛn bär. Te kɛn kä South Sudan, te kɛn kä Ethiopia. Yɛ fɛ lɛ gɛn nɛgɛr bia wä ru thil lar kɛn ji̱n kan South Sudan ji̱ ran ŋu. Kɔn diaal bä kɔn gua̱a̱k kɛl. Yɔ mi bä nak ŋuɔ̱t, bi ŋuɔ̱t kɔn mɛn ɣɔr kɔn Nuɛrɛ. Okay. Tëë kɛl go̱o̱rä bä lar yɛ. Lan Nuääri kɛ tɛmɛ mɛm ruac kɔn ɛ tɛ. Ɛ kɛn nɛy ti ca guic ɛ gua̱a̱ ɛ kumɛ federal ko̱n ɛ ni nɛy ti thuɔ̱k cikɛ ji̱ South, cikɛ ji̱ Ethiopia. Ɛŋu mi lar kumɛ federal ɛnɔnɔ ci kɔn ji̱ Ethiopia kɛ jɛ? Ɣöö kui̱ kɔn cuɔ̱ndan, ci kɔn cuɔ̱ndan, ci kɔn ɛ lat. La kumɛ Ethiopia mi tëëri cuɔ̱ndu. Thil mi dee lɛl yɛ. Ko la ja ŋäcɛ i̱ cuɔ̱ndu. Jɛn the reason why ɛ guic yɛn Oromo ni, they taking the power of the country. Kɛ ɣöö ŋuan ni kɛn. Cia nɛn ɛ tɛ. Ci kɛn power naŋ. Kuam ni diɛl ci kɛn kɛ naŋ. Ci kɛn diɛl ci kɛn kɛ naŋ. Aŋa bikɛ gɔny, thil ram bikɛ gɔny, kä thil ram bi bɛ nhial nɛnɛ mi cia lɛ lɔ i̱ duer. Because tëëkɛ constitution. Tëëkɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö nɛnɛ ni ŋuan ni kɛn kɛn bi ruec tɛ. Tëëkɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ni ŋuan ni kɛn kɛn bi kɔm naŋ tɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin la youth kiɛ ram mi dɔ̱ŋ kulɛ gɔ̱a̱r jɛn kiɛ ram ci thuɔɔk gɔ̱a̱r ti kɛ PhD ti kɛ master. Mi ŋi̱ci ɣöö nɛnɛ ti kɛ cuɔ̱ŋ kiɛ ŋi̱ci cuɔ̱ŋ Ethiopia kiɛ ŋi̱ci cuɔ̱ŋ do̱ru. Kɛɛl ɛmɛ go̱o̱ri jɛ banɛ la̱t. Cuɔ̱ŋdu kɛ nhiam bia tɛr kä parliament bi kua̱r kɔn bikɛ jiɛɛn bikɛ ruac. Kɛ kuäär la kuäär bär. Kɔn ɛmɛ Hizb ni mi te wäkälu. La kua̱r kɔn ti tekä Ethiopia ku kɛn wäkälu ni kɔn. Ruac kɛn kɛ kui̱dan. Mɛ go̱o̱r kɔn ɛ, a jɛn bi kɛn ɔ ti kɛrɛ bä mɛ jɛn bi kɛn ɔ thiec. Mɛ thiec kɔn ɛ mi ci kɔn kɛ thiec. Bi kɛn ɔ naŋ kä parliament, jɛn ba la lätdä. Ko te kɛn wi̱i̱ kuam ɛ guak kɛ kui̱dan. Mi thilɛ kɔn thi̱n ci kɛn dee ben wi̱i̱ kuam. Kɛɛl ɛ go̱o̱r ɛ bä ku la riec jɛn ɛ. Ko̱r ɛ nhiam jɛn ɔ ba tɛr. Rɛy Kililu Mengist. Kililu Mengist kɛ ŋa̱n kɛn kua̱r tin kɔn ti ci kɔn kɛ kuany la cabinet ni kɔn bi kɛn dhil tɛr bi kɛn cuɔ̱n an dhil thiec. Mi cɛ kɛn kɛn thiec. Banɛ jɛ go̱o̱r ɛ gua kɔn ŋuɛ̈ni banɛ salama Salva mi gua banɛ jɛ rialikä. Mi banɛ bɛ raar kɛ jɛ kɛ Nuland ciɛ ben ɛ ci na bɛ raar kɛ jɛ kɛ kui̱ Gatluak Tut. A kɛ tɛm tëë kɛl mi kui̱ li ji̱ jɛ lɔŋ mi la wi̱cda gɛy kɛ kɔn kɔn nuɔri. Mɛ bä kɔn raar kɛ bɛ raar ɛ di̱t ɛ dan. I don't know, cakɔ ben realize that ben a raar kɛ kui̱ kɔn in a wuc kɛ Gatluak. Ci na bä raar kɛ kɔc a nuɔri cakɔ cieŋ jiɛk. La kɔn. Mi wä kɔn raar kɔ cɛŋ kɔn jiɛk. Kumɛ federal government dee kɔn liŋ a walɛ. Min thiec kɔn ɛŋu. Ca kɔm ni kɔn naŋ. Ca gar kɔn boc kɛ lät. Go̱n nɛy kɔm di̱t kä Gambel kɛ ŋuan nɛy. I̱ mäp ti thiaak kɛn ɔ ciɛ thil lacä. Thiecä ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ram wi̱i̱ lar nɛnɛ mak lo̱k ni bär, mak lo̱k ni ŋuɔ̱t, nɛmɛ ras ku dee ŋa̱p rɔɔdu. I̱ mäp ti thiaak kɛn ɔ cäŋ wakä Ethiopia jɛn dee thiec, gi dee than. Ruac lat ɛmɛ dee ci kɛn dee mɛ naŋ kɔɔr kɛ jɛ, ci kɛn dee jiök nɛnɛ ji̱n mak i̱ ŋu lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ jɛ mɔ. Dee dɔl kɛ kumɛ federal, kumɛ federal. Ci kumɛ federal kɛ dee moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duɔ̱p cɛ kɛ dee moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ ɣöödi. Ɣöö mi latdä mɔ ɛ thuɔ̱k. Thilɛ kac tëë thi̱n. Thilɛ kac mi te thi̱n. La kɔn canɛ cuɔ̱n an canɛ jɛ ŋa̱c. So mi ca kɛn ɛn salama Salva kɛn federal government kɛn ɛ nhɔk bɛ liŋ. Min diɔ̱ɔ̱diɛn jɛn ɔ banɛ jɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p bi federal liŋ kɛ jɛ. A wä lɔcdu mi pɛl i̱ biɛ ku liŋ duɔ̱ɔ̱p ca lar kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p bi federal liŋ kɛ jɛ mɔni mɛ bɛ ŋa̱c kɛ jɛ nɛnɛ te kɔn kɛ cuɔ̱ŋ ya cuɔ̱ŋ nan ca mac kɛ jɛ la thok. Kɔ ci kɔn kan kɛ salama Salva cɛ kɛn kɛn ɛ liŋ. Ci kɔn kan kä parliament la ci na wä ni kä federal ci na wä guny kɛn a go̱o̱ri bɛ kɔn kam cuɔ̱ŋdan. Duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ kɔn liŋ kɛ jɛ mɔni bɛ kɔn ɛ lat. Kä bi lat ŋa̱ni bi lat kɔn kɔn ŋuɛnɛ. Bi lat ji̱n bi lat dɛn bi lat ram mi dɔ̱ŋ. Mi a ben mi nhɔk kɛ gat Ethiopia la thok. Gayɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p den a te piny nɛɛni te tiɛɛni. Ni di kuɔr ci kɛn a cop. Ti kua kɔn la ruac nakä ni man kɔn caŋ ni man kɔn jiɛk ma kɔn pi jiɔ mi kɛ pi ma thurä. Yɛn a guic ni ji̱n mi ci wä rɛɛ kɛ kɛnɛ kä mi la cɔal i̱ bali kɛ kubri dan te pi̱w tekɛ thi̱n kɛn diaal. Ɛ kɛnɛ kä nu lan wä kui̱c mi kɛ liw thil pi̱w te thi̱n. Mɛn ni kɔn ɛ kɛn mäth kɛ pi̱w jiɛw dɔ. Ɛ kɛn nakä tɔ. Dee dumni. Ɛ kɛn caŋ kɛ jiɛk tɔ. Gua̱thni diaal. Gat kɔn kɛn ŋuɛ̈ni diaal kɛn thil lät tɔ. Gat kɛn tekɛ lät tekɛ kɛ chance kɔ tekɛ kɛ dap. Lɛt kɛn cäŋ thɛr kɛ ran gua̱a̱r bä wä bɛ da̱a̱p inɔ bä kɔk ɛ thur bil cäŋ ni grade 2 kɛn ɛ cop. Kɛ ɣöö tekɛn kɛ opportunity gua̱a̱m lät kɛn thi̱n ci ɣöö gat kɔn kui̱c kɛn thil gua̱a̱ lät kɛn thi̱n. Mi ci raan guic bä wëë pur wëë rɛ go̱r gua̱a̱m pur thi̱n. Ba jiök mun mi ci mundu wëë rɔɔdu thi̱n. Guɛcɛ control kuan a control kɛ jɛ mɛ kä ci kɔn cuɔn an ci kɔn lat. Pen kɛ ji̱ guäthni diaal ti wi̱i̱ thi̱n. Ba ji̱ ben jiök i̱ ba ram dämuɔɔr dɔ̱ŋ ba jiök i̱ ji̱ ran Ethiopia min go̱o̱rä kual la̱r yɛ jɛnɛ. Kiir. Jiɛcɛ wi̱dun la message mɛ la nya Ethiopia wä nɛnɛ Kiir. Ran gui̱dɛ, ran gui̱dɛ lɛp. Ran gui̱dɛ thuɔk ran gat Ethiopia la thuɔk. La mi wi̱cɛ ka̱n nɛnɛ wecɛ mɛ yi wecdɛ la bi feel. Ɛ ti kɛ feeling mi di̱i̱t lar jɛ nɛnɛ wecɛ mɛ wecdɛ. Gambɛl lɛ yɛn wut yɛn jɛ bar kä thil mi dee nööŋ. And nɛgɛr and cäŋ ɛ sense kɛl cɛ dee nööŋ. Mi yaŋ nɛ dee yɛn yɛ kɛl ca ca nɛ dial cakɛ yɛn kɛl. Ethiopia tëëkɛ ŋuɔ̱t. Ɛ gimä ŋi̱th malɔ, ɛ gimä lɔ. Wulum nɛ kɛ bek gini. Zumbulä ti lat kɛn kɛ, kɛ media nɛ ti lat kɛn kɛ thokdiɛn kɛn mɔ lat kɛ ŋuɔ̱t ciɛ kɛl. So ram lar ji̱ lo̱k dämuɔɔr. Kä cɛ däman lo̱k. Cɛ ri cɛ ram jiök ji̱ cɛ mar näk näk muɔɔr. The same thing thil mi dɛk, thil kɛ dɛk. Guys, jiɛc wi̱dun. Jiɛc wi̱dun Kiir. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri Kiir. La kɔr run ti a beni. Ni di cu wäl kɛ rɔɔdiɛn. Dee kɛn 80,000, dee kɛn ruac mi tekɛ ŋi̱eth di̱i̱t. La ŋi̱eth yɛn tɛkɛ ci ɣöö thilɛ kɛ kɔn, but dɛkdan di̱i̱t tɛkɛ kɔn ni canɛ jɛ päl. Mi kɛn kɔn päl, banɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ki Ethiopia. Ɛ tɛk ci kumɛ Oromo ni ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱k kɔn ci kɔn ji̱ Ethiopia. Kɛ ɣöö bit kɔn ba̱a̱ŋ ci kɔn cuɔ̱n an ci kɔn thiec. Kɛ guic kɛn ɛ kɔn, ɛ kɔn ŋuan ɛ kɔn ki Ethiopia dɔ. Cakɛ kɔn ɛ kɛ kɔn ni ti la kɔn ji̱ South Sudan. Ku kɔn accept. So cä thok. Min jɔak message dee wek kä yɛn cabinet ni diaal tin pay wä kuäärä. Kan ni ma la riet. Kuacɛ respect ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋa̱th yɛ te yɛn kɛ luaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä cabinet ni te kɔn te ci wä rɛc kɛ tɛmɛ tek, wut cɔal i̱ Tɛŋ Kuec kuäärä. But right now ci na cua pɛth kɛ wä ba jiök nɛnɛ ŋu cian ɛmɛ lɛl nɛnɛ. Okay, la ni na ŋuɔc kɛ chance. A te wän yɛn kä ruɔn rɛwdɛ. Cia ruɔn kɛl cia kä thuŋ thuŋ ruɔn rɛwdɛ ban yɛn jɛ. Kɛn ɛ change kɛn ɛ ni nɛn. La ɛn mak cɛ na guɔrä kɛ wä nɛn ɛ simɛ ŋak. La guɔrä ji̱ kɛ mi lätdi. Mi ti kɛ lan mi gua mi lätdi mi gua yɛ dee community luɔk cɛn diɛɛr kɛ luɔk yɛ. Bä rɔɔd luäŋ kä ruaadä, bi ram mi dɔ̱ŋ bä rɔɔd luäŋ kä ruaadä, ɛn ran kɛ lo̱k kä Nuäär luäŋ rɔɔdɛ kä ruaadä. Ba rɔ kä do̱r kɔ, do̱r ran, gaat kɔn, man kɔn. Bikɛ ciɛŋädɛ. Cuɔ kɛ kɔn do̱r wal kɛl. Mi tɔt, mi ci kɔn rɔ̱ŋ thi̱n, ca wal kɛ luäŋ kɛ jek kɛ gɔaa. Wi̱i̱ kui̱ yiër ba ji̱ yieth, jäl ji̱n la gaŋ ni rɔɔdu. Gaa yɛn gaa, gaa yɛn gaa kɛ wec mi la wecdan gaa. So kui̱ yɛn la field di, yɛn di la kuar kɔ. So kä message dee wek yɛn cabinet ni. Difference ni kun palä kɛ. Whatever, ben nyuan ben ram tëë go̱r nɛ yɔ nɛ the game di banɛ lat the next move. Ci wä nɛnɛ bi kɔn a bay. Kɔ Gatluak, Doctor Gatluak Ruɔn ci vice president. A kuɔrɛ diɔ̱ɔ̱diɛn kä Gambɛla. Mi kui̱ jiɛ liŋɛ walɛ. Kɔ Ethiopia tëëkɛ ŋuɔ̱t. Kuɔr party kä min di̱i̱t. A lämi thu kuɔr party kä min di̱i̱t rɛwdɛ. A cinɛ. Doctor Gatluak Ruɔn a diɔ̱ɔ̱diɛn. Nɛ tɔ̱ ni kɛn tekɛ power kä Ethiopia dɛ. So mi kui̱ yɛ kɛn system lɛ kä Ethiopia. Ba kɔn bä leny ni ti tiɛni ma jaŋni. To almost 4% or 5%. A difference is di̱t tekɛ yɛ yɛn kuar la kuar Nuɛrɛ. Mat rɔɔdun cuɔ̱ŋ a kɛɛl, kapä rɔɔdun kɛɛl. Ŋa̱ jɛ ti yɛn kɛ luaŋ mi di̱t mi dee yɛn game di̱t lɛ rɔɔdɛ yɛn a gɛr. But nyiri di̱t te kam ni kun a duŋ dee yɛn a kap cuɔ̱ŋ dee a gua. Mi cia bi luaŋ mi kɛp yɛn a cuɔ̱ŋ. Now yos jiɛc kɛ rɔɔdɛ nhial. Reform bi nɛ nöŋ kɔn ŋuɛnɛ mɔnɛ. Bi nɛ nöŋ nöŋ mɛ yɛn bä bi wudun bɛ yic. This is a time kɔn nɛnɛ ba na ŋi̱i̱c kɔn nɛnɛ bi cuɔ̱ŋ bi ŋa̱c. Mi wi̱c nɛ cuŋ kɔ ŋa̱c. Ŋuɛnɛ tin tek Ethiopia kɛnɛ wi̱c kɛn cuɔ̱ŋdiɛn wi̱c kɛn ŋa̱c bi ran ŋa̱c yɛ gat Ethiopia la thok. So they will make the difference. I promise you. Kä lat ni yɛ thok. So kɔnɔ Go̱rɛ bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ guɔmä. Canɛ cuɔ̱ŋdan ŋa̱c. Canɛ jɔwän kɛ dup ti ŋuan kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɔm banɛ jɛ lɛ guɛl. Ci kɔn mi te piny nan ni cieŋ. Bia tekɛ mal. Ci lɔcdä jɛ tɛth banɛ lɛ jɛ kɛ cieŋ dɔ̱diɛn. Guys, laŋä ni yɛ. So sometimes la ruacɛ la dɔ̱ŋ la ruacɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ la lɔcdä jiɛk kɛ guɛy jɛ. Kɛ ti guɛy jɛ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ lätni. Kä te kɔn kɛ luaŋ mi di̱t mi ŋa̱thɛ jɛ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ lätni kɛ jɛ. So ŋa̱thɛ jɛ riet jɛ lar yɛ kɛnɛ kä Bentiu bä kä kɛɛliw. Kä kɔn ji̱ Ethiopia. Lo̱k yɛ kiɛn nhɔk yɛ walɛ go̱o̱rɛ bi liŋ. Ca yɛ bi jiök lo̱k dämuɔɔr kä bɛ däman bɛ nhɔk. Ɛ kɛnɛ kä Pucalɛ gua bäkɛ thi̱n ɔ kɛn diaal. Bäkɛ kä Gambɛlɛ kɛn diaal kɛ ji̱ Ethiopia. Ɔ ŋäth kɔn mi nɛ kɔn mi ci kɛn ji̱ Ethiopia kɛ jɛ mɔ. Kä nɛ kɛn kɛ ji̱ Ethiopia kä bäkɛ kä South Sudan, bäkɛ kä Pucalɛ ni. Nɛ kɔn bäkɛ kä Nasir, bäkɛ kä Ulaŋ, bäkɛ kä Bentiu, bäkɛ Winith. Kɛ ji̱ Ethiopia. Ram mi jiök i̱ ci ran Ethiopia yɛ thimɛ rɔɔdɛ ŋa̱pɛ mi nim thil mi bɛ nööŋ. So bia tekɛ mal. A te wi̱i̱dun mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Kɔn diaal kɛn kä ŋu. I wish, I wish. Anyway, bye.